Ia e whaatalo whaatu whaafonga mai al tātou atunu ule nei fo I tū lao le afiafi. O se whaapoponga le nei o tātou porkalame o le 2AP ma le pāle mia I vai aso taitasi. Talu wai ia ona o le tele lava o le tātou atunu e wala au mai matu ina mai fasili le tele o mata upu. Ia o lea e whaamalulu atu fo ila wa fionga o walata fo ila utaimi maanawa o matu to e sa vali mai. Ia ona le sa ili lava o sofina ngalo I mata upu e pe ona tuli loa le tātou atunu. Ai fa malo so ifua malo foi on sa ile o fionga. Ja. Fa te fo ile to sa vel mai. Fa malo fa la so fo ya to mai so. Ai. Ata to go io il fast. Ai. Se to io il fast. Si lei può ammelato? Lo fionga Italia matu. Ia malo faftai. O la silmo mo lo fionga. O le tūlanga le COVID wa le wa ai atu wa matua sa sao fa afile fa mai o le corona sfului vai I tato motu tua o I fiti. Le fo I ma ua I fa amtalanga. Malipoti. E inisi o tamaiti Solomone a o ngai fiti o la ua whaamaonia wa a fia I le siama o le whaama. Ia e ui lava I lea, ai whaaftai lea tua o lo e olo o saunga lea mu pea alo ma whanau wa Samoa. A whisiri lea o fionga po lea ala se tūlanga o ia wa o lea lava e tāpu nia o tātou tua oi. Se tūlanga o ia le tātou tamau a inga taimine. O le memo mo le COVID o lo avatu pea ia le poti el tātou committee, fa malo fo il committee matalia. Fa ilo atu le tulanga lo ia ia ngalo na tele lo whenga I malato. O le mele o tau vai atu o whasikile vaveo o tangata tutui. Alona wenga ele lo fotke koe uma ia Ia tuilona lo. ia tuia na umai. Le lao lo mai o la koe sotai ma Australia koe kope mai le si. Ia le sifo iuta wa fo e mo ia umpa la ma koe me ia ka koe. Ala nga e sau fo le fa solo mai. E tau na vale le fa solo mai. O tato ua le van fia tui tangata. Se I magoie se vai liu e ma fai lo tala ma se o fa fo ta fao le tulanga na le e tau tilo tu ia au manaya le fa solonga le uia le tulanga fo I fiki ta makina Solomon ia le fa kamala e pe ia o nisia tunu a fa kamala ia o mau ai la ia uma mo meo o ta ia le tonu fai pe fo fai tato a mulmuli ia le Samoa e fiti ia le se me tau po le fo el te upisia e alana pisia ua fatamala e nga fo la le la nga tau pulea fa fonfonga mai ai matua bo ala tala no I telefoni ma ave fa tua ua le fo solo ma ia tom fai no fo le fale ia onga ma fa tino la to ma onga tulanga la vai la te lenga tato te ma ai ngole ua pe am si le fia sa o fa I lo atu o le au al ta auto fo al tato malo fa nga solo le ngaluanga le e ia na le se paketi ala solo wa fa nga solo ngaluanga ole tulanga fo ile famaia ia le au le under control ole tulanga ele na tia ole ai afia o matu no la lange le au tele ele vainga le GDP po le gross domestic product le whaapunga lea fito I tonu a I tupe moa tangata uma
au fi mal malo po fea o iai po o se tangata o fea loe fa tau au o loa i la ultele o lea le vea umai ai turanga lea ia me tutia o lo o whaonga economist po la tōlo ia tu mai whapitoa me ta wati nae nā tō te fuatia ai le tūlanga o ia te maoainga mai le taimi e fuala e lea whainga o tupe maua tangata uma o la whainga la tupe maua o whaisi pau mai le lua tesima le lua piliona e le tausanga atoa mai a mati o le lua fe ma le lua sifulu ia mati le lua fe le futasi tausanga atoa o pa mai ai le GDP po o le tupe maua le atunu atoa le tausanga mai le lua tesima le lua tolu fitu piliona tala e le lua tesima le o tesiono piliona tala lona minga lea e iai le pau hoi lea le pau sitamai pau e iwa tesima le iwa ia pasene o le tūlanga i le o nai mea ia e fuai le te maoainga tūlanga i le tātou whatawa inga o lo o tatia mai ai e ai foi si te mai pa u ia tātou o loia vi fafo mai la fai o loia a vi fafo ua valsululua miliona tala mo le sutasi masina tau mai ia me o le luafe malufutasi tusala lusufitu miliona le lusufitu pasene le pa u la titi fai mai le selau sulfa miliona le valsulua miliona tala tato o loia vi fafo o le ala e uianga pa ua le fe o tato o loia vi fafo e au fia le aia piko ke le dua sulfiku miliona talo e iwa miliona sua upopo e ono miliona o le pia e 5 miliona ia o le sua o le nonu e tasi te simalifitu miliona tala o nai vainga puia e ta o tuelanga tato ta maoinga alea e pito tele o le tu o tu pe foi e whaanganga mo whatawa inga o le tūlanga le waiai e tu sa ma le fitu se lau su miliona whainga me tu i tūlanga masani o loa e masani o na mo miai le whaalo tupe e oka mai tonu tu sa ko ikia mo su kasi masinga o le tausanga o le sefe kako lo inga le koe mawase tupe a tātou a isi atunu whaanganga mo whātou inga mo le sisuru tasi masinga e se meka ke pore o le ai lava e a se leni te unga tupe el malo e ma whai o nga oka mai ka male ma o lo ese me whafo e a lao nga yeisi ka mai shoki le e nge o mo meo waa o le timing o waa mo i e company ia e mai se foi o le whale tonu le iai e o no le COVID e ma le tau fifio waa ai mai se i fiti o no le tūlanga matuiale o PCL wha mai i fiti ia ato ai ma le tūlanga foi le o kanga o loa ele tal fenga i fo i ma ngalu ino loa ia tunu i fa fo tu lunga fa ma mai ku so le kanga langa e ka u ia si fa le tonu o le mta upua le fito tonu le foi business
le simta upon malo le lava ma ko e ka ko ke wa ku pe mo le o ka nga mai ngolo me fafo o se tulanga pangati tele na le na fale ton wa le tu ne te mi po o kwale ya ma se sele o ka mai ni o lo wa fale kong wa le te ma nga le lang ke le nga nga ia fale o lo le mo wa mi ke le o lo a ka mo mai se va e mo kwa fai ka fanga pusa pa elengi ma sikaleki kau fao e ile nga umia ka vo i faila ko fale no kua mai wa nga mali wa si kai mele to pio ma lalo pa maka nga menga o ile ka ma ai ngo sa mole la wa tawat ko ki ka sanga ko e se met pole ai lo lava ma toe ya tatu tonga tupe mole tu sia mai le lo mi fafo o le tulanga lava ia tatu nonga tupe mai tala fu e mantua mene tau tele le mol meo o le fua pecido na malos o le tulanga voi le fua mi fai on tongi ia nonga tupe e leo lau ke lenga no ngā tupe. O le mawhai o te tongi i a no ngā tupe. E le tausanga. Man kua lau ke le kako no ngā tupe. E se kaimi. E se kaimi e kongi o isi kongi le kousu kausanga. Kua maia. Lona winga vai te mi whapena. E le kikia me kongi e le tausanga. O isi e rosu lima tausanga. O isi e rosu tausanga. O isi e suru lima. O isi e sefulu. O isi e ya vo e lima tausanga tongi ai. Ai ai fo i ma tausanga. E le ai se mea tongi ai turu. Kua le ai se mea tongi. O su tausanga e le tongi e se tului. Tu sa le fsosani le na isi atunu, ma si atunu e isa moa. E o ane mantua pe lua tausanga e fai isa tinae. Ia ona whanga yoi rolea, o le atina. Langa winga la whai sfuto sanga tolo ai le tongi no tului. O lona winga, e valua kausanga le ngā yoi, o ma le lua tausanga, ma le valu tausanga e muri mai ai. O le wanga yoi la atina e tongi le no atu. Ai le yo o sfuto sanga a makai loa nga ana fatu a tongi a tului. Ele tulanga ho le o ai inga so sani mai a Samoa ma tunu e maulalo le latu te mawai. E mai fatu pe tele la langi ai mafua on le record o lau o famtalanga e vatu ile fafoe no te mawai o le li fafoe. Mai o lo muri tai i tu la fono masani fa nga malo o le good governance o pulenga le lei tapu ai me fa li vilo alua ia manino me ele ngatalna fengofie on maua ia fa matalanga mai lo le lei ta yala o le fa tinonga nga lua ele se me fa numi e longo fia ye na fa pongai company malato le fa pongai ile le fatino fa ngayo ia por fa le tonu fatino fo ia ona fa ile ia yo unga le tawi por fa sal o la ve fa le pui ole tulanga na le web sili te mai nga le in good hands ia le under control le tulanga whanga solonga o le tātou te mauainga o le mafuanga fole na e mate fono ai fono ai pea ma kabineta ma whapea fo i ma whaururunga mtanga nuenga ina ia mate i tūlele la ia se mea whare tau ai e fo se mea whare tau o te whasoa inga nei ma soala purenga nei e maua i ma le tani
o ni fa le tono i ai ma fai lo fo Malo, whaftai sau noe lo fiango wa manino fo ila lea mata upu. Sei tātou se e mai lai mea nei o ngā luenga o meo tau wa fonga o ngā luenga po whaatino pia. Wale fa ufai mai nisi, o whai sina tuai. Tas se au mai sau fina ngalo lo fio. Sa ia ile tūlanga fo ile tau mai ia yumi. O tau matai tu pora le mea langa ia il malo pe o fono il palmele ma fai na paket e la sa tau tafio fiai ona ole manino le tūlanga ole whanga yo il malo ai na wanga e tulo wa umal masino yuni o melo ia yulai le la u fata otolofo fuanga tato malo fa awau lo ia ngadwa fa vai lunga paket tuai ai ola fa ngalo ia polo inga i teimi i lalo fa vai fa ngayo ia malo i teimi o mala tutupu ia mai so le ai tato polo o mala tutupu fa mai ia fa pe foi mal ngasa so malo mal fa le tonu o le tūlanga tu le mal palmene ma le forno. Pasi e si tala tu pere lau whaongai le malos angalna i lalo i whaongai. Sa tau le tono se matai tu, le tūlanga le lau, le tūlanga. E ia le lau ua kilia ua amata na whangasolo ia konkalate whaua. E ia foi lai si konkalate tele ia tai peo la wala lea lua tu yo mla vale le va per le po na fie po tanto na fie na bo mai ai le tali mai le faltupe wala to fa tupe la vola wa okay ya la to ia fu fa uma ma pet la to na pet na pizza fai le to fai tanto malo in ia mo muli nga whainga fo le fo isa fo le wala le lotu nei tau manua nga la le ua kinia loa le amatalo le fai tapi nga whai mo le loku le manua e tau o i mle vale ia ma whaua wai nga luenga fo i a company a lea e manuia i tau whangane ai tasina na ngase tu lai mai mene o fafitau li tu lai mai on fa le tonu le ia tato malo e tua iai ia ngalo fai la voila na le mate tu le ia o mal ka peneta nga yo inga tau on fai ia mal mtati on mele ole tulanga le we samo el fale tonu le we ole ngal nao ole fa mi me e tu pune o tali fa unga fa masino le ale tu ai ia fa on tu le me fa fitau ia fa unga fa masino i lunga ole malos tele ole finau ole finau vale ale fast ko won me nga finga vale le la wa tu lai mai nei fa fitau ia tu pune le nga fa ya ma ko ai mai aka o ma to le muli e fa vai ma tu la fono fa ti no nga bene yo nga luenga fa panne le la wa vai tu avo le wa masuinga mari e le tulanga le lave mai le al malo le malo le le voi la e fanga na te fanga yo ye nei e le tulanga ye shiny warrants tu pe fa il termine il fait fo le walo nei o le marfia allora ta wol mele fo le on to tele wam kwa ka makie de faari fina ngalo fe toto ai ss ai kwa le mana malama i fa vai
ma le tūlanga o le whaangaio inga le ao le malo o na fo i tūte o le lo whata oto mai lalo o le whawai o le malo o Samoa. Mai ao lo i le tūlanga o le whawai. E le ia se si mea o le whawai e a fo i e fua whatatau mai e ngā yo inga uma. Al tatu malo. E se lo ma le whawai. Kupulola ia tupuloa ma whelau totoa i le tupune. O te whaktai fo i ko whanma o le ao malo. I le to whetalaki. Le wana o maia le fo whero el palmene le solua au kuso ia mai foi lan tu alalo se i le whamusinanga. Se i tanga i ane nai vaenga ia whale tonu kaunga whale lea. Lo sau no e lo fionga. O ngā luenga whaavai taimi, a wā lea fo iwa whaailoa tā ofi o lai tū whai mai a tūlai mai. Tōn tā ofi loa, tā ofi mal tātou whaalele, o lea sau tā ofi? E waka ke i e fo. A wā fo il vanga la wo le lopo la me la kupu. Al vanga le la, al fast. E kai fi me pulea ia me alu fai. Pero la orga va e pulea ia la ulie le me alu fai pule foi al ko luala le olo ma fomui. Pe se ngari foi. Pe se ngari e ko luala wa. E ko luala wa. Pe pule foi la wa. Aula le que le lopo fermele ku kwa. Ton fa pe toala. Ole sui pale. Sui pale mia. Ole sui pale mia na ami. A fela wa tol numela tau na fa alo ya toala. Al bele wa tu. Wo ka le ngonga le kwa. A pe mele tu pune il vanga le pe tai fie me tai ia la uli tai to lua pe vai le ya vo le tai il vanga le olo ma kamale o wei ai ngungu man vangata bela ana voy tu la se fue la teta y firme la winga la voy tu vanga e fa ka il vanga o le ja a vela o fa tu anga fa ta ma awa mangwa fo il vanga le firme o la uri ma wei yo la to mana le sa pe sa vea ma la tu fa ya ai fa long ka ke ya la o le fa long o le la wo va ya ku le bele wo pe ya wa ka ka ya o le la vai la ile ai ma ku la va ya ku la ma ku fa la wi lo le long fa pelo le el casilea fenga fa vai la ku mai fa o mai lo lava fa fo il vale ma mo kupe o mai lo lava ka finga luenga ele ko e ven ka fa fo o mai lo lava ka kuri mo scamale fa malo o le lo te fa come sina come sina Ainga palo ma lo kuri kia e ke le ka le o fa la mai tori e mai lo mai kupua e a voi e fa al malo e mantua la e fe mai fa o se io e kuafu a ke le lo pe fa pe fa ngambe e le fa isi me ngambe e le tulanga le nei le palmene e lima sfululua
El taula ona whapea. El tau ona tō maua ia le lua vai top. Ia lua vai korula. E mo kwa ke le ale. Ronga kor sulu lima. He kai. Jai na mo. Awa leo kau mafofau. Pol mea kongu leo le whapea. Kau suenga. Wai le mwhai o sena. Na lai le malama tangata. O mo meo forfolanga umai al whai. Se ale kala e kusi oki. O kala e le oki. Ia ni forfolanga sa whai. Ia wafo e ngai whai mai ale tangata. Maki fio le masinga, ia le awhai. Maki fio i lunga le langi, o le awhai. O le awhai. A le tūlanga le na, o le lona winga, a tuatu i tangata ia sa fia o whafo. E whai ngā lua, kou suru awhi. A le lau whai meila tau e mai loa kawhi. E le koe venga kai whafo. Ia, kawhi mai valele. E langa e ngau. O le mele o le valele. E mo miau mai atunu. E kusa pe ngau. E le tūlanga le, o le mepe sining kaua. O le maua se awala. E feo i eile atunu. E tam whai a wane ngau. A le tūlanga le iene. E whenga tātele. Ona o lea le o feo ai ia tangata. La lan mea whai whiki. Ia le angoanga o lako wale. O si wale le ngā vea kui oi le. I le koafa i oi. Kui oi. I Australia. Te mia ta wangi mai e mataki. On kwa kele. Au kako. E la ngā skasia si wale. E ale manatu. Pe ia sina ngau. Ia maua whawhaingofia whawhenele tātou tangata. Ia maua le avanoa, wai e kai milea ngā maua ka ko valele, Amerika ko valele. Wo i le whawheli masalau le pasese ki aruai. I New Zealand mal koe fwoi mai. Whawheli masalau. Ngō la vea i lau malanga, lau amalanga tawau. Ina se malanga whaimano. Ia tūlanga na, whawheri masalau le alu toi whaimano. Matoi foi. Ia tatu o mai loa. Pea le aingoa pa ui foi lalo. Lalo i foi afe. Ia le pase selon toi whaimai. O le mela, e iloa o koe ngā mene, e whaingkakele na maua se profiki. Mene i o company valele. E whaingoa e le ngana peretani mo le marginal investment. A maua se polofiki e le kiki. A ngau. E whioroloa si ngau ngai e pefo e o ngai e tamione. O le polisia. E ia lale ngau e le arfia. A le mep silon taua. Ia maua se va e feo e tatu tangata. E lafa per komiki va vai la tu ia wala ese. E ma fai ai ona whalai titi na ngau. Ia pe mo foi sina profiki. O le tau pula na tau te lea i le mo meo tofia o i la tau haka mamai, mata alia. E na ia va ai le le ia wala ia lua i le va lea. E whiororo na i pase si ia awane i ngau. I le whaingo se valele. Te waaia i tūlanga na e iaiara ngau. E iaiara ngau a masala amtanga. Anga whapele ei whawhikau i kupe. Masalo ua maua le kupe ma. Ang tali atu na i le mele o le momor ke le wawe. Nga ngoso e ale mawhawhau. Whasala lauroa. Le nofo ma mawhawhau mo mua i le ao ngā. O ati na te telefa pene ila tunu ai mais
o le atina e le vale le o lai pising sing e turis wa le fe usi mai ni en tat e le fe usi e ma foi na lo va e o mai turis va le a ka wo ke le mele aga se fa pe e ngu e le lo e tat le fa ka va ke o ma fo fo lo fe ai balatongi lo fa tai sau no se ia o mai asau sinau fa matalanga la fionga I mo mea voi nei o la e o tama ita e tawana la e ai I le fa masinonga po o le fa masinonga sa matua la u fa salonga nafi sa o tala no tuai I lo ia o tono fa masinonga wale ka ke maka o makwa sa TV le la tala no il mo mota yala yalla la e dress code il fa peltan dress code ta yalla la e le malo la outfit la fa piccole in cappelletto ia fa ngale le e le te wila e malengo sa mo ile ala te ofwa le o te la e e te yala la e I la o te le tatu mano. Ta yala la e te matai mali I a whamasinanga. Oi le ia leo. O mai e usu mai o le matua mamanu. E whapena foi la pa e ngai o e whanmai I te matai. Te matai those my sisters, nurses. Tau soifua. E makua la e papaele. E alo ia ma manu ai o la tutofina. Avo. A watu fo ila ia faipule. E tutonu la to famasinawa. O la e. O dress code. O la e la e. E makua faial pelawe. Male fusiwa o le whaaloalo le nā a whaipule I le whamasina mali whamasino e whapena fo I whamasino lato e fo I lato tesko a sirisila I le whamasino sili whapea fo I male whamasino li ima te maitai whamasino e matua la e le e atangi ai le whaaloalo whaalalogia o le profession, o le ngaruenga o lo whatino. O le nganga atoana. E ofo I mene vale. Talo I vale le te vai atu e yele dress code. E matua la e mamare le. Ia te matai mari I lunga o le tatu vale le. Whaia lako tesko. Whapena fo tele mtanga ruanga. O kia fola ia mameo. O nena I o whawhengana. O tua whawhengana ruanga whai fo I o la tongina. Lako fo tesko. Mama. Matawaloa. Mama matua. Ale winga tonu na malanga tonu na. Ai makua misi ako e lopsana. Ma articles ye e kama e le malama ya me se foi la le joy et yo quero foi skama la ngai ma ko ke le me yo krango me la le a fie foi ma kama I ke ngi em kama ki kuskusi observa e le malama me yo te tala ya si ma tu ya la observa yo mo le spokesman mo propaganda o la to mena fai me se lies after lies after lies eu fazia faça ale que manga ko la faça foi lo observare ele si jule la sa e la to me foi e faça ka unha va con kanga kalili faça la wina la to pipele se mele ole faça o so aku ai faia
Ia to langa le lo vai atu o fatu sa ia vo I lo o fa pe o tina o le ba fo fa They were insulting. o insult ele ma o le mele o tala no tuai o dress code ai ka ngo mai kinga ma sa wai ngo kinga esa vai ele e pe ia o le va mau o se sa e masifo ai no ele ia fo ele va fa ma vai mau to nga ba il melo le kusikala le balbala o la u tala no il to lua le ko lua le o kala ko ma ta ia te vai so tua ai e avo I fele ia lau ia mala e quale tal fengai o le la tala no fatama ma to foi te lua mai fa lu mai ia lo fio il tamao le tu ki nga ngo busu ya lu ka ba ai wo ba o tamao le tu e le nga o ruala e la le ko ke lo ka ko ma tamao le tu la te fa ngai na lola fa lu penga o tele fifi ya o tamao le tu la tala no fa tamao ya la tone wa o tanga to mo le nga lu mo malo o lo fa lu penga lo nga fi me lo fio il tamao le la tala no fa tamao Ana la kalo fa kama ku e ve mai ti o la ma le ko fa kalo fa kama istama na o iti fa ya si ma fo mene la fa to e alem mal malam le nga fatia me so e se fa sa lo o te anga I me te lo no e te le mam la mo fa si ma ku ke ni fa pena fo la observa si ma tu te le meio tele no le tele no fata ma le me fo me nai mo o lofa mo po e mo mori a kwa vo le ki nga po ai mo mori pe e mo mo le mo ma fo ia ala mai ka o mo el malo si fa fo wena mo ma se los le sona le e va tu la tu ma o au Malo fa tai sa no ai lo fio. Ole mata upule ta se melal mata upule fa masnonga wale ua manuia le suita ita yo no to vai nga fa fai le fio nga ya la wofo fontoi le sa la wina la so nafi. Ia ma u fa ma ni fo il fa masnonga il tulang vole e tasi le vai nga il tula fono nai fa ma ni ai le sui il fas le sa la a fa la mata up. Se o mai so fina nga ile mele ole illegal practice. No, ina fa mania lana sortu la fo. Ile ku fo ku pe. To fia ma to ba. Fia wa saule un alfa masna. Ole la wo fa to fa sa mai fa masna me ole fa ko sa. E voi sinta magliana di tau sasa esi le tulanga le fa maunia sol tula fono tama tai le tu fa mau tupe ia pela si vai liula le na wo ko ke ye fo e fa maunia e fa ngala le upu illegal practice a vole whaongare o pu corrupt practice. Ale upu na atangi ai e sol kula whongo. E amale koe wheta wina I lo tutono arulo salavo ile le salaile si vaenga le alu le Palota. le misi se whenga palota. Pa wana si mea no te ia. No fa pea ua fai la no fa pea pa wana fo si mea o le ua tau pea fo ma si e soltu la fono ai pe tai e fai on to e alu le alimento tu e na pe tai wala no ta ua melea
Ana le mamla mo mama to pasia kula fongo. Ile anganga na la yona on pasi. E mato foi pa wale winga nga luenga famsinanga. O fa winga o tu la fono matu pasi. El palme. Mo foi o leva de ton. O meange fata oto mai ku fanga kupe o ko mekia o uma. Ele anga e facilita ua. Si taua e tone of silly. The timing. La le timing. Na fai. A fai. A fai nga fai le timing. Kongwa le. O ka o le timing. Tapu ai ni fatosina. Yeah. O corrupt. O le silo na lua. O seanga le fasa mo masanya. O le kari. Ele ai. A wai le ai ni kufanga kupe fa penge nga fai momo. Wa ko se paki. Ale tala no atu. Wa fa se furu mo to puto sanga vangal. Ma ko kiri fai se me fa pea. O le o ikua. Ina ia usuane lu. Ele kainge kapu ai ia fakosima. Ona mato fai le o se fenga fa pea. Wa ave se kupe kele i le lu. Ai koe fai ia te tupe ale tufa. E nuku e fia o le tumaro. Pito nuku e fia o le tumaro. O se ai maisea o le awai umala auni. Ma fia me. Au la wa umaia. Ai maisea fia me. Wa lewa nga mako fai mei. Mato fai al tu la fono. Tapu ai mei. Ale wa fai makirikira. E le tau whamatala ina la. Ale tula monia. Ua whaalafi lalo le nganu e mea. Ole makua soli tu la fono. Ale lau te vai atu i le whai ua pe ua toi te tai mai tonu le mo le ala. Ia whai unga whakawhatai foi la i le whapsino le whiunga ia le sa tele. Ona tulanga masani o whai unga whawhamsnonga. A leo te tau te tai mai ia. Pa la si mel na ngā mokua o keia. O le tau sol tu la fono ina tu whangatupe. A kei wa sau. E ngā pai a ngā mwhai ele i la atu i tūlanga e tau na iai. Aia e mokua tapuale toi alu e whenga palo te soai. Pawalanga si mea ngau matongina. I le tūlanga lea lau la vai pese me foi le ka whapalingi ai. E ka whapalingi ai me mao ia nga mua o whai asi ke le. O whai asi ke le o le mao le nga mao mua ai. Me tau o maila si na mea hui le ka whaforinga. Ta whapalingi ai me ke le ia nga mao mua. E iai le tūlanga taua i whamasnonga nei. E mantua foi soifuanga whamasnonga. O le telea whamasnonga na i mea hui e ngaoi. O le pule le uma. O lulau wawali sesi. O le alavala le toi ngā whai unga whai whamusinonga. Pe o le lato wanga masani ai ia so whai pēr, ia so uma. O le whawhianga i matarata soltu la whona. O le ala wo o mai loa i le tūlanga ese la lea. Whainga parota. Ma morianga la nei whai pūle. E kulanga ese ala le pūle. Leanga o lewa uma na ta oto whai unga. Whamasinonga na whai e aso tuanai. E muri tui ai whai unga o aso nei. I lea tu e ngā soltu la whona. Mese ala le tūlanga lea soltu la whona. Fo le o declare as corrupt practice. Ia mea ia ku whangakupe.
le la wo ina fata oto I loa le sa le tapu le pilioka la le koe fai e mala mla ba uma ia ia I tu malo wa fo yo fa fia fai ka ko fai ngapa le wo mai le su fitu e le la so wa su fitu fai ka to fai ngapa mai ai la fi se la wo no le la mal ba uma ka kai kua me ngoa o le sorkula fongo ma le me ngoa o le sorkula fongo ai mai se sorkula fongo fai kongo le pilioka le kapu ai ia me fa pe e o ai me wa ke ai ka sukala ke ai ka ai o le kofa mi kupe fai ka wafe ai mai so le sa fa ia ma fie me mala le ai soria ai sau o sau ilalo o sao meia lana tulanga fa le ngalo e ma kwa fail umai e test ye ko timing le se kai me fa ia lua se masangi le ku le o se masangi failing ko sau ile ele tulanga vo le o le intention la le nganga e ma kwa makira kila le nganga fa ia o le paloka o fa kau le paloka ko ngamela nga o maku masangi ai le maku masangi la volana nga wole mfaya mkafifia mato et tawa mato fsi ne la nga ve fsi il misi c'est qu'il kilo ngi mer ala tulanga na esse ai la le ia fa masino nga fa nei ma fa masino nga masano so nga tula fa o le mesi ai la nga le ua fengai ko finga ba matu o suyo palmen le ua nga fa mal ko finga ba matu ngere so faya ele so faya ko finga ba matu ko finga ba malu sa nga fa matupu mai e o tu malo o la ko nge la mai mo moli le ko fa mal fa ko kanga I ku malo le na le so nga faya ia ko finga mai o como fai o wa fiai a fiel ngu a fiel ainga a fiel tolua a fiel fangau mai malmla ma e tulanga o tulafono ma winga foi manga masani e fai tono wai lo foi kai no le me sol tulafono mal bele sol tulafono ai wa kwa e fai ku fanga yo la le me aka al pawal mercat ka ki ai le se ye saso o tulanga na le ba ko ke ba fai pe ma to te ma o fai pe inge me fai makila ai ale taua ya te au meme e fai ma onga mola ya tu il parle le la tu mai ele no de chapipi ale amaku kala ngoma ye ko ngol parle ele kaimi ya fo I fanga solo ai ma ua fo I lol parle I longa marlosi wa toto ale amaku kala ngoma ye ko ele fai ngoma maku fo al melanga I lo ta fatau e famsino me pu le la kubai ai fai aso le e o le kai mi kai le palme la le fa longa e sau ko ngol palme pe o le tulanga na mesen matu vai atu I lallo o le tulanga fo yo ai ingol fa vai the right to fair trial o le tulanga vo le o la wa ya tau ina ya me tonu fa sinonga oi la le wingo la me ko la le wingo la me tonu ia fo fonga mau ya molma ma to fo e manino nta pu fa sino ile fo fonga molma al ka fila ma ko molma
se mea tupu pe le mafofo aisha aisha le mea ukawhia ia mori mau o mato sui whapena fo i ma tūlanga fo i lele ole kufa tupe i oe i tue lua tufa tupe aisha o whaasala le mato sui le sui le tu ae whaasao le su ele sanga o menga le mkwa mungi ai le marofa wa sui akoa ya tūlanga le winga ma le nganga na pasi e tula fono ele se mela vo ni le mati tei ai ele tūlanga o le tei maofa na leilo se ngalo fa e tau on fa se ngalo ngai ina ia soifu mai ia whanau lumanai ma whai pula lumanai ia wane te seina i me whapene ai tau fo mo le whawhonga mai a whamusna ia foi ia nganga filososan ia i latou ona atonu pesaiai se tulanga foi lele i la amtanga i wha le ano i meia ma le manatu o tulanga masak e se la tulanga lea o tulai mai o tulanga wamkwa fia ai ia whaipule fia i whaipule a maise o le whaio ni unga o le tau fia o mato mori mau la fai ele sui fai pule o lea e tu o fai pule chapipi fai foi tu fanga tu per sui lea ai sau e pa le sui o le chapipi ai le passalale e makila kila le matungai ale tulanga piko mawanga a mesha le tulafono le wole von fai famsino ia von mo sofa e a fielo famsino se mta upu fama vai le la ta sangatu le chapipi ai le fama vai e kele la meia matu te o ai istemi mulmuli tulanga fafamasna ya lomba mai se on mata upu le langa tu mato a sau famasnonga wa mai alako a lalo anga fafamasnonga na mata upu langa tu ele tu tal sanga anga mai ai famasnonga ole makwa ngasu ole makwa ngasu me ia le to mai ai ya la le manatu o vo te le tio le ngai le levare a vo ele famsi sini le lamba lona tulanga masani tu ma no sano wa manatu e so atonu sa tonu sini mo so ni mai famsino mat pu ye ya te le lo e lo ngalo si ia pensa sini fo sa ul fa tuanga e le fatawe yo mena tu punta tu la ala lo fionga se ngal wenga komisi famsino ole tu tawole wa sinia sa o fasisila tu va sulla la sa o valawina le fono le faulunga mtanga a sa foi le fasalunga ale avo ale observa fe me sa fono male mer komis masuyo komis a tawatu ole to ruasuyo komis os faulunga mtanga ale sa valawina matu ti fono fatam ta upila tunga ben fati era na mafuai le fasa onga le na fasa e na le lua fono ele to
o le fono la le komis o la tona fata oto ina ia a la fua faton tonu el nga luanga famsi le tulanga la na la yo na le monofo le vaingal o le ala le fai unga fai ma to te le monofo elanga ele upu ho le lo le meton fai ai le fai ala sala e sa le upu na le tulanga la sa le tula fono ia te e te ngalue o le foi la e mantua la kula fonga fai mai el moka e mamla mai matun mot a saul fa winga al kwa ke le o le o kasio ki mo le ale tulanga na ma ku i mamla mai tonum salo pe o tule is finga palot yo ke me opa na lo ngale mene ngo le lo mo po si tu la lo tu fa si ne fe ki lo nga meia wa ol tatou te pui va misnonga fa lo fa misnonga ai ma to fo fa misino e fa lo fo ile malo fa lo palme al melanga auanga i la fu en ka fa yo ale palme e pe on melena o mai ai kau fa malo si kalanga Falfon. el falfon o le sot kula fon o melanga o soli ele el fam sino anga i el lalo le vai ngale fonstela ale tulanga lalla a fa pe te vai el tula fon e man to fo eu ia to no vai el tula fon e apply for kula fon o ia O tu mau pe ala to fa lo ngi o fam sino. e tu mawa le tulanga fa tem class e ngā lulua so ele tolu le o tutino ile latu ngā luenga o le ngai le siles e tu langa al falano le wela pe na falongo interview le sui koi a saul fa tonga tau telefon e mo fa mamal mafo ile mafuanga e lai ona ona fa sa nga yo inga po sa upo pe no fa mamal malo le pong sale e kau koso mo ele si mere kal fenga e fa pena vo pa men e vo il fonstella e vo fa lo il tu ya malo e malo pena vo le tu il fam sno e fa pena me fa lo le o le tu la fono io va fa lo il va fa sno le palmene ma le malo ai ki e mai ai lunga le Ya mamal. la malu fa lo mai le foi la ua ye ona foi malusianga e sa ke le nga son ka mo fie se siole o ku kingo e ka mo fie lo ngo wenga ua fo ua malo o le fo malo le il power le ngo dal malo o le symbol o le fa longo le unity of the people of Samoa o le ku fa ka singa tangata umo Samoa le aol malo tus i koma i la tu falo o le fa lunga le kusa le leia ma specca e le van peltanite o le kupu le o le malo le tulanga fate class e fa per avola msamo o le fioma di tamai ya Tu me le fan. ya tu i mele fano o le tuiana la langa ma fa yo upu ele komiki le a la vo kalavo
ale sosoia ke loi ia lato mta pula na vel famsi a ngofo ai le lo le vai le songa oso ma fasala mai o la to manatu le foi o umana ilo ele ko yese ku ko kasi le nga kwa kai e te ku la fongo ye ko ku la fongo le wo uma pasia palme e pasi lo le ya fa vai e mulmuli uma ya tata umo samo mulmuli uma il palme le mulmuli maya mulmuli uma le ya Famasino. le famasino la le mulmuli il va vai ua sol va vai Malo, whaftai sau noe lau whionga wa manino ta upule. Ia ole savali fo ilea na nga ia tui muli no ulea soan nafi. Ma moli lato mau fai mai. Ia mau wa al tūlanga al whaamasino. Ma ia whaamuta loa nei a tūlanga iei ngā māloa Samoa. Ole a tonu le mea le mana o whaamuta la sau mai tau lau whionga. e fōringa mai le se mama e le mama lama le laku savali e a fai le mama lama le winga laku savali ia o la se mama lama o fa fia e nga fea rua e il tina le fea rua e ma me pelo le ku o kere nga me ia te langona mo mia se sosani malo in tong fitinga te loe ngā se tina le nga se i own up masa mo mia le se tong fitinga i fafo iau wangil tatu ski te loe ele ngā se tina Malo, whaftai sau noa. Ia mala ofisiri muli lau whionga. Sa whai sau tau whono ma le pūlenga o TV tolu. iau e Le ale le awa matu fo e taipi fo i auto whatinonga lato pokalate le la sa misi lava yaso o le la ua te whawa sa ofisiringia po o mo mia pea le pokalate e awe ma se lato te mo mia e awa mantua e o pokalame au fasino e mo mio ngaluenga fai el malo ia o se matter of public interest i tangata uma le tulanga lo whangaio iai le malo ia lo taiminga i porkiki e o so mai whanmana ia latu fwoi mea whapena e o te whela o tō o lo musu ia karingi mea ia e le uma le kofia kalangoa mai ngamea le whela e sa mai whela latu ma tarana mai whapena wa sa usiringia po a ngapea ia le porklatu pelea ni te ua manatu foi lele o mana o atu e mai e pe foi o to ke le manga o ko ki o mai ia vai le ua po la ka le o ale ai e ko ke fa te o lenga u i Malo. a kai mi ngai o kai mi o le vesi le ko ala to vesi Wa yo te le lesia la lo fo ai ma fatel talento ngata so ia mai la tom taupu Ia, malo whaftai sau noa lau whionga whaftai telefo i mō le mātou wāwa noa o whaafonga le tātou atunu ul por kalamel tu AP mal pāle mia se i au lia le temi māsani le vai asofo ai mō le taimi nei ia whaasoi fua ia.